Kaya kung hindi ka pa magwa, palapsan ko ng mga balagon. Mag-iubos ko ng 12 ka bala sa imong lawas. Sarge! Hindi ini matabo sa aton kung hindi ka hangag. Kung wala mo kong ginkarsan sa pusas, hindi ako magbato sa imo. Pero wala na ako sa may mahimo, kundi tapuson ta na ini subong adlaw. Abi lang tawon ko, kung pila na lang kabilog ang akon nga bala. Hindi, 3 na lang kabilog ang akon nga bala. Aba, 3 na lang galang nimo nga bala. Ano yung baluan nga 3 na lang kabilog ang bala sa akon kalibre 45? Ginapainit mo ganang ulo ko, Sarge. Wala na ako may mahimo, kundi makipagsabayan sa imo. Sarge! Maisip ko asa sa 3. 1, 2, 3! Hey! Ay! Don! Guana dra! Tapuson ta na eh! Kung hindi ka pag mag-surrender, patay ka gid sa akon! O hindi! Hindi ini mahimo! Bisan din ako manago, matutulan gid ako ni Sarge. Makamang ako diri. Manago ako diri sa bukang kag mga balagon. Ari na. Masandig ako diri. Manago ako diri sa balagong kag mga bugangan para hindi ako makita ni Sarge. Aba! Manago ka ba na sa mga balagon kagabugangan ha? Don! Guana ka! Kaya kung hindi ka pa magwa, palapsan ko ng mga balagon. Mag-iubos ko ng 12 ka bala sa imong lawas. Ay hindi! Nibaluan niyang yari ako sa likod sa kabalagunan. Hindi na ako magdugay diri. Manago ako diri sa likod. Ari na, nakaplastar na ako diri sa likod sa pilas. Hindi na ako niya malapsan sa iyang mga bala. Aba! Masaylo ka pa dira sa may pilas ha? Guana da! Paano niya naman nahibalo ang nangyari ako sa likod sa pilas? Sarge! Hindi ini matabo sa aton kung hindi ka hangag. Kung wala mo kong ginkarsan sa pusas, hindi ako magbato sa imo. Pero wala na ako sa may mahimo, kundi tapuson ta na ini subong adlaw. Abi lang tawon ko, kung pila na lang kabilog ang akon nga bala. Hindi, 3 na lang kabilog ang akon nga bala. Aba! 3 na lang galang nimo nga bala. Ano yung baluan nga 3 na lang kabilog ang bala sa akon kalibre 45? Ginapainit mo ganang ulo ko, Sarge. Wala na ako may mahimo, kundi makipagsabayan sa imo. Sarge! Maisip ko asa sa 3. 1, 2, 3! Hey! Ay! Hindi! Wala ko naigo si Sarge! Wala ko naigo! Paano na eh? Kaya wala mo ako maigo. Salain ng 12 ka bala! Nakuha mo gid ang premium mo doon. Malas mo. Kay action star ka sa radyo. Hindi ikaw ang napatay. Adios, Dondon. Ay, salamat. Wala niya yung habalaan nga ni pakunukuno ko nga patay. Aba! Mapakuno-kuno kapag li nga patay ha? Dako gid ang paghinulsol ko. Naging action star ako sa radyo.